Begulai enggau aku Malala baka ke sekali tu uhh sekali agi kitai begulai uhh ba vlog aku baka ke sekali tu. Nyadi aku bisi uhh nerima siti bungkus. Bungkus tu ke bendar iya datai ari Singapore. Orang nya ari Singapore bai ke Johor, ari Johor pos kitu dalam lima hari. Lima hari ulih datai. Nasib amat. Aaa nyadi tu meh ti keda enti aku mamai awak ka pengawa lebih agi edit video klip, edit uhh utai ka bisi di dalam uhh channel PBP tauka ruai rumah panjai kitai baka pingat tuai tau uhh jampat agi ari ke udah. Laban diatu penanggul aku edit video klip kadang nama nya tadi komputer nya bisi penanggul nyadi kai edit iya chukup lama. Enti edit iya lama apu kerja pan chukup tusah au uhh mayuh penanggul enti beri efek tu efek tu efek tu iya pan lalu tebatuk hahaha uhh ukai nyamai ga nyadi youtuber tauka nyadi penerbit. Lagu edit video klip ok nyadi aku lalu berunding aku nanya ari kaban nama utai ke manah kena edit ku iya. Nyadi aku nerima info iya, iya madah uhh bisi siti laptop ku iya. Laptop nya uhh kita enda nemu nama te dalam tu neh. Laptop nya iya nya uhh Macbook Pro ari Apple ok. Taja pan rega iya mar uhh tang ati puas. Pia ku iya tadi aku lalu uhh nguji belajar nguji meda laban ngelama tu aku edit ngena Adobe Premiere, Adobe Premiere ari suba suba. Ka penda ari Adobe Premiere belajar baru ngagai Final Cut Pro. Ku orang nadai ku mayuh penanggul iga ulih tang nya tadi lah ketegal ka meri video klip nya manah agi tauka nama nama ti di edit nya tadi jampat agi nyadi uhh ka penda meli baru laptop belajar baru ngena Final Cut Pro arap arap ulih lah au. Okay nya meh utai ke di bai aku buka baka ke malam tu au datai tadi tu datai tadi datai lemai tu uhh chukup gaga meh ati laban uhh udah lama aku uhh ngumpul duit laban kita penemu Macbook Pro tu iya chukup chukup mar au. Nyadi kebuah ku meli ba Singapore laban barang elektronik ba Singapore iya ne sigi jauh iya murah ari ba Malaysia kadang sampai dua tiga ribu iya murah uhh nyadi Nasib ba kitai bisi kaban ba Singapore terima kasih ngagai bro uhh Romeo Budit uhh Bujang Berantai uhh Bujang Berantai Romeo Budit okay nyadi iya meh ke nulung aku tau giga iya empu channel YouTube ah nyadi iya meh nulung aku ukai sekali duai ke kedai tu ngiga tu ku aku kasih tudah aku ka spek tu spek tu spek tu ku iya empu size begitu uhh Ya ok senang ah nyadi nya mah. Nasib ga aku bisi iya. Nyadi terima kasih ngagai iya ti udah sponsor ah ukai semina iya nulung aku meli barang tu tang iya sponsor. Sponsor tambang ari nyin apu tambang iya aku madah kita 300 lebih iya. Kenyit aku. Ooh. Tang Nasib meh asal barang tu datai iya datai enggau manah ati kita puas laban barang tu rega iya mar ok ok seribu dua ribu ke nya nyadi puas ati lah puas ati laban barang tu datai uhh enggau jampat ok. Nyadi aram kitai muka uhh nama ti bisi dalam tu au nyadi aku pan gagit ati uhh gagit ati ka nemu nama ti bisi dalam tu. Kira antu ne sigi laptop lah. Okey uhh nyadi aku ngena DHL uhh okay biar nama nama lah kadang kadang mesti post tu pan siti kitai sayau ke barang kitai deh enggai ka nya tadi lah barang elektrik kembar rega beribu ribu. Batang iya aku ka enggai ku bepost ke barang ku takut dia nemu tikau ku ira kitai meda ah takut ah tang tegal PKP tu nadai ulih kini kini. Anang ke Singapore asuh Kuching pun pedis ne besebut ngagai Johor tauka ngagai KL nya. Kati ku nya uhh mayuh risiko ah tang ketegal beguna ke barang tu mamai uhh nadai chara bukai. Aaa kirum duit ngagai iya awak ke ngiga ke aku datai din iya video call. Tu tu bro tu bro ok ok tu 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 aku ka spek ku tu. Nyadi ke beli aku tu iya nya aaa Macbook Pro aaa 13 inci processor iya 2.5 GHz Intel Core i5 ok. Nyadi iya empu memori memori iya 10 GB. Ok 10 GB. Nyadi aram kita muka iya. Oh ha. Hmm. Hmm. Hmm, dah ya. Ya. Hmm. Ya, ya, bisa biar. Hmm. Okay. Okay. Agi meruan iya empu kotak ah. Nadai nadai penanggul peda aku. Nadai kembai. Okay. Kita muka iya. Yeah. Apple. Udah lama amat nganti tu. Apo senang ati sehari tu. Au nyadi ka enda meli iya utai ke diguna amat. Au nyadi aku ngarap ke udah tu ila aaa nadai penanggul agi lah bulih ba kiap kiap meh kena kiti edit. Nyadi aaa mayuh orang ke Pro peda aku eh ke ngaga drama, ngaga video clip tauka ngaga filem sida iya edit ngena uhh Macbook Pro. Au iya empu kualiti pan peda aku jauh manah. Okay aku udah lama nemu te tu tang siti nya tadi lah laban barang tu chukup mar. Satu kedua aku udah teleba ngena Adobe Premiere suba suba uhh berengkah ari taun berapa. 2000 2005 2000 2001 suba aku ngena nya. Kati ku nya diatu 2001 2021 20 taun ngena Adobe Premiere software Adobe Premiere. Diatu ninggal ke nya belajar baru ngena Final Cut Pro. Wow hmm ngagai cakap ko. Okay. Barang iya. Okay. Tali biak. Ma tu charger. Okay. Uh, aku masuk ya, simpan memang bagian tu ya. Okay. Tu yang empu. Hmm. Business card ora nya. Empower Tech Trading uhh jadi empa mall. Number one Rochor Canal Road Sim Lim Square Singapore. uhh One stop professional services. Okay. Okay. Engka kita ka meli ka ngiga ila uhh enda salah kita telefon sida iya. Ni nemu engka kedai nya kita transfer ngagai iya. Aku meh nak transfer nya aja. And then sida iya post ngagai kita. Au enti kita berani lah. Tang kaban aku udah meli dia jangka aku ngelala. Okay nadai penanggul jangka aku. Tengah ni empu leh mouse tu ya. Mouse. Hmm okay. Iya madah mouse tu udah di buka ya okay udah buka ya bateri laban tu ba dengan bilun ka jadi iya nadai apa uhh iya nadai nadai bateri nya aja uhh okay. Sepeda uhh okay. ngiga bateri dulu. Hmm. Okey. Nya mah unboxing baka ke sekali tu. Sekali agi meri terima kasih ngagai uhh bro Romeo Budit Bujang Berantai. Okey terima kasih bro. Iya tu uhh admin uhh Pingat tuai ga uhh ke selalu ngaga promosi nyadi udah nya tadi aku madah bala sida iya sama sama ngaga YouTube aku sida iya ujung ujung ka sida iya aku madah sida anak anang irau aku aku nguji mai kita lah ku anang irau. Okay nyadi nya aja baka ke lemai tu terima kasih ngagai bro Romeo laban udah Sponsor kitai tambang uhh pos laptop aku ari Sungai Po okay ari anu mah nya ari Singapore ke Johor, Johor uhh datai kitu. Okay uhh belajar baru meda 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 apa nya. YouTube baru meda Final Cut Pro uhh baka ni gaya ngena tu arap arap ok lah laban aku udah kala meda ba YouTube ga selalu nya tadi peda aku enda agi atu jauh bida iya tak bisi lah bida mimit ok asal kitai bisi basic pasal edit tu uhh aku pikir ulih iya lah ok uhh nya aja ari aku terima kasih uhh arap ka kitai baka kita ke bukai ga enti kita uhh ka. Belajar edit nadai salah mayuh ti kena edit diatu au baka Adobe Premiere mayuh orang ngena Adobe Premiere dah uhh ngena Final Cut Pro baka tu au uhh bisi software bukai okay uhh nyadi aku enda teleba enggau ke bukai ngelama tu semina ngena Adobe Premiere aja nyadi harap ngena Final Cut Pro tu okay lah belajar baru uhh chukup lah nyamai da bai mung uhh rumpas kenu ku orang bai ke kiya nipis mat nya. Nipis mat, nipis mat. Ha. Okey, nya. Ha, nipis mat. Setunju. Okey, ya pan lempung. Tambang ai kembar, reja kembar. Okey. Okey, nya aja ari aku. Malala. Terima kasih support channel PBP ruai rumah panjai kitai enggau lagu rohani kami iya nya lagu rohani PBP. Terima kasih semua.